Jóvenes, bienvenidos, Colegio Técnico Ecuador, a la clase planificada para el día de hoy. Vamos a trabajar con la asignatura de mecanizado y construcciones metálicas. El tema que tenemos para hoy es organización del puesto de trabajo y procesos de mecanizado del corte. Vamos a trabajar con segundo de bachillerato de la asignatura soldadura 1. Mi nombre es Cristian Gualichico, 23 de septiembre del 2020, año lectivo 2020-2021. Señor Garcés, lea por favor lo que tenemos proyectado. Quizás todos los días no sean buenos, pero siempre hay algo bueno todos los días. Perfecto. ¿Qué nos puede mencionar usted acerca de esta frase que terminó de leer? Que aunque todos los días no tenga algo bueno, siempre hay que buscar lo más positivo y no todos los días van a ser buenos, sino que algunos malos, algunos buenos. Perfecto. Siempre hay que buscar de todos los días la parte positiva, no la parte negativa. Bienvenidos a la clase del día de hoy. Hoy tenemos como actividad de aprendizaje la destreza con criterio de desempeño, concientizar la importancia de la organización de un puesto de trabajo en el taller y los procesos de mecanizado del corte. Los temas propuestos es organización de un puesto en el taller y los procesos de mecanizado. Muy bien. Señor Solorzano, organización de un puesto de trabajo. Ayúdenos con el texto. Organización permite la seguridad, control y responsabilidad de los participantes sobre el equipo, las máquinas, herramientas, etc. Y sobre todo, la integridad física de los presentes. Perfecto. Tres cosas nos permite la organización del puesto de trabajo, ¿verdad? La primera, seguridad. Control. Segunda, que nos permite, perfecto, control, muy bien. Responsabilidad del participante. Y la siguiente es seguridad del participante. Perfecto. Por eso es importante la organización en nuestro puesto de trabajo. ¿Por qué? Ya vamos a empezar a realizar las prácticas y es muy importante concientizar, interiorizar esta primera parte. Muy bien. Siempre nosotros nos vamos a organizar de la siguiente manera. Miren el primer gráfico que tenemos. Eso se denomina organigrama. El siguiente es organizar el grupo. La siguiente, planificar o planear las actividades. Y finalmente vamos a realizar los procesos prácticos. Que en este caso, como les mencionaba, podría ser medir, trazar, cortar y soldar. ¿Sí? Muy bien. Vamos a observar, vamos a revisar un poquito, señor Sánchez, esta primera figura, ¿a qué se trata? ¿Cómo lo aplicaríamos en nuestro taller? Sería como usted explicándonos los lineamientos, o sea, lo que tenemos que hacer. Perfecto. Le explico los lineamientos, le digo cómo estamos estructurados para empezar a trabajar en el taller. Recuerde que esto es muy importante. Siguiente gráfico. Señor Tipan Luisa, observe. Organizar el grupo, Licen. Organizar el grupo, perfecto. Entonces, yo voy a retirar las herramientas, tú adecuas el trabajo y así empezamos a trabajar. Eso es muy importante. 3. Señorita Ormaza, el gráfico. Ponernos de acuerdo en qué vamos a hacer, los trabajos que cada uno va a realizar. Perfecto. Planificar, planear las actividades. Sí, como les mencionaba, este año tenemos nosotros que realizar un trabajo práctico y eso es individual, aplicando todo el procedimiento. Y finalmente, la actividad práctica. ¿Sí? Como les mencionaba, que antes de llegar al proceso de soldadura debemos medir, debemos dibujar, debemos trazar, debemos cortar y aplicaremos el proceso de soldadura. Muy bien.
Señor Paul Guamán, Sí, licenciado. orden en el puesto de trabajo. Orden en el puesto de trabajo. Colocar afiches o señales de seguridad para cada trabajo en la máquina. Perfecto. La seguridad en nuestra especialidad nos menciona que nosotros debemos, primero, si de pronto no hay, colocarla. O si ya está un afiche, nosotros debemos respetar lo que dice en el afiche. Por ejemplo, yo tengo acá una cabina para soldar. ¿Sí? Observen. Y tenemos los afiches. Uno en la parte lateral y otro en la parte delantera. Me recomienda utilizar gafas, casco, guantes, botas o overol. ¿Sí? Debemos respetar los afiches que se encuentran, pueden ser en los puestos de trabajo, ¿sí? O también de las máquinas o de las herramientas. Miremos los afiches que tenemos proyectados, el uso de casco, del uniforme adecuado, de los zapatos, el uso obligatorio de protección auditiva, de guantes y de gafas. ¿Sí? 2. Cuidado y distribución. Señor Garcés. Leo. Sí, por favor, 2. 2. Cuidado y distribución de herramientas. Se debe mantener en un orden correcto durante todo el trabajo. Orden de las herramientas. ¿Sí? Siempre cuando usted solicite las herramientas en bodega, revise que estén en buenas condiciones para de la misma manera devolver. ¿Sí? Un control también lo hará el señor de la bodega, si es que entrega completo, están ordenadas. ¿Esto permite el ratito o es parte de nuestra organización? Y la parte de seguridad. Bien, ¿sí? Vamos a continuar. Hay que tomar muy en cuenta las recomendaciones. 1. Registrar las herramientas faltantes. 2. Limpiar las herramientas antes de devolver a la bodega. 3. Trate las herramientas con cuidado. Las herramientas que le facilita la institución, usted debe al 100% cuidarlas. Y cuide siempre su seguridad personal. Recuerde que, bueno, si usted destruye las herramientas, podemos reemplazarlas, pero las partes de su cuerpo humano son irreemplazables. ¿Sí? Muy bien. El siguiente tema que vamos a analizar es procesos de mecanizado del corte en construcciones metálicas. Entonces, por eso es muy importante primero considerar el tema anterior. ¿Sí? El mecanizado es un proceso de fabricación que comprende un conjunto de operaciones de conformación de piezas mediante la eliminación de material, esto ya sea por arranque de viruta o por abrasión. Si es por arranque de viruta, va a existir el desbaste o también podemos conseguir el acabado de algún elemento. Por abrasión se lo realiza a través de una muela abrasiva. La máquina herramienta más utilizada en este proceso de fabricación es el torno. Entonces, tome muy en cuenta, por favor, la definición de mecanizado, ¿sí? En este año nosotros tenemos que adquirir mucha destreza, mucha habilidad en el mecanizado manual, ¿sí? El mecanizado manual es un proceso realizado por una persona con herramienta exclusivamente manual. Esta herramienta puede ser sierra, lima, cincel, buril. El buril también es conocido como punzón. En estos casos, el operario maquina la pieza utilizando alguna de estas herramientas. Todo el trabajo que este año vayamos a realizar va enfocado a que usted adquiera mucha destreza y habilidad para realizar el mecanizado manual. Obviamente que nosotros también vamos a encontrar en el taller herramientas que van a permitirnos a nosotros disminuir el esfuerzo físico.
¿Sí? Vamos a ver. El mecanizado con máquinas de herramientas se hace mediante una máquina herramienta, manual, semiautomática o automática. Pero el esfuerzo de mecanismo es realizado, en cambio, en este caso, por el equipo mecánico, por los motores, ser eléctricos y mecanismos necesarios. Las máquinas de herramientas de mecanizado más clásicas, nosotros que utilizamos en el taller en este año para procesos de soldadura, va a ser el taladro, la limadora, cepilladora, ¿sí? Muy bien. Recuerden que para el mecanizado manual siempre debemos considerar estos gráficos. Debemos realizar una medición exacta, debemos realizar el boceto, debemos marcar, trazar, cortar y finalmente vamos a llegar al objetivo de este año, que es soldar. Muy bien, las tareas que tenemos para la próxima semana serán las siguientes. Asistir a la clase de Zoom. Por haber situaciones usted no asistió, yo le dejo en el Classroom las diapositivas. Usted va a mirar el video también en el canal de YouTube del área técnica. En su cuaderno usted debe realizar la carátula, tiene 3 puntos y va a realizar el mapa conceptual sobre el tema, 7 puntos. ¿Sí? Les agradezco mucho, ha sido la clase del día de hoy. Si es que todavía no está en mi Classroom, le dejo la clave para que pueda añadirse. Jóvenes, un buen día. Cuídense mucho, por favor.